Woaßt, was eigentlich der ungerechteste Unterschied zwischen Männersport und Frauensport is? Dass die Männer meistens stärker und schneller han wie mir? Na, des moan i net. I moan, mir Frauen, wenn mer Sport machen, mir trinken mer danoch schee brav unser Wasser und essen mer unsern Fitness-Salatteller. Und die Männer? Ja, die fahren a halbi Stund Radl und danoch fressen s und saufen s, als wenn s en Marathon glaufen waren. Ja, genau. Anja! Was is denn? Jetzt bringst du uns amal zwo Weißbier. Oh, ja. Oder na, bring uns glei zwo Maß Weißbier. Und zwomal die Almbrotzeit. Noch besser. Genau. Also is heit nix mit Fitnessprogramm, oder was? Na, mir machen mer heit Männersport. Ja, recht habt's. Prost! Hey Leit, wisst ihr eigentlich, dass man beim Tanzen in der Disco bis zu 400 Kalorien verbrennt? Ja, drum hab ich aber en seeren Dorscht. Resi, bringst uns noch vier Halbi? Ja, net, dass mer beim Tanzen noch dehydrieren. Des nennt ihr Tanzen? Des erinnert mich eher an den Wackeldackel in meim Opa seim Auto. Der macht aa so. Grüß Gott, Herr Doktor. Grüß. Ich wollt fragen, ob Sie was gegen Kopfschmerzen haben. Tja, ich hass Kopfschmerzen wie die Pest. Nein, ich würd eigentlich meinen, ob Sie was gegen meine Kopfschmerzen haben. Gegen Ihre Kopfschmerzen? Die sind ja mir scheißegal. Was unterstellen Sie mir denn da? Aber ich meine, aber wissen Sie was, also für so was hab ich überhaupt keinen Nerv jetzt mehr. Schwester Anita, gehen Sie so nett und bringen Sie mir Aspirin. Ich hab heit lauter komische Patienten. Da kriegst du ja Zuständ. So, da haben Sie was gegen Ihre Kopfschmerzen. Jetzt fangen Sie an.